Lakhain ko rapon ni Lib MSC constituency ke parlo dekrum athoy karbiri sonim so ronga je Catalona along kiter ker ke bokhup along BJP ni Lib mondol atum pen ke pang thirpon ke damtang pre cheklo hawar karbiri sonim so ronga je ke pamana di malong muluk chetong pik lapen ajok ke pater ke pa era son anta ke pang thirnang jasai do o la sojok phai kuni ni phai kri hi la sojok phai kuni ni phai kri hinia ni bhomtier ni ada por phai ke pa por pen Polling station 10 pen local president atum BJP mandal committee mohila morcha lapen BJP along kithe kiding atum an ning isi pet pen chitong sar pen ke pangthira sai deng ponlo lapen labang so sai kiding ji aphan semet pen mandal committee mai pu bapuram teron chunbang relief son teron atum pen patir pi ponlo methang e hemerit ke methang pen si chipang thir ponang ji lapen kaprek akiso pen kachepa jog ji aphan ke Ingthir jerpen ke do ke damta akinang sot ku pena joksi labang suaja nek deng ponlo puta relief sonteron pen pachini pon para melo kibi pon la pular mukha la pen hithi amukha hotel la kadok wi kipater tikang do la so por hot krim somaratung musotung kichua son chips ahom bencheng lok lang hijum bong he hui bencheng lok kipache dilitum theglong lok la si pini BJP ni limondol committee hin pen patir pi ponsi la kichibung la pen kiter asai an pangthir pona pusini litum chipe thek pon lo la si pini dele ni litum la posana program mate asai mu kedeng chat kali chiklojon thom pen batai si la pen nikani song ni litum batai ke thom pen batai pian bagla sana sai deng ahut pen ke state pen ang pingkhat po ahut pen district tum ang pingkhat po la pen ahut pen akinang sa do putin tum jungjung nono son mondol committee pen chipapon po la si pini bangke nilip mondol committee BJP hin pen patir pi ponsi la bang so pang thira sai mate nitnes asai ni tum pon iglo Choki hola pen Sanjit Pro karbin ngong lai